Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Ine nali kunja ndinakagwira ntchito zina amene anaonera South African Broadcasting anandionanso koma mmene ndangomva zochitika za wiki zongomvera zowerenga ma social media nanena kuti tatiyeni tikapase moni anthu kuchikwawa. Cholinga changa lero ndimati ndikuuzeni amalawi anzanga kuti mnyozo umene mukuona kuno kumagona ndi njala kumazunzika sikuti onse mayiko akuona izizi. Ineyo ndikuyenda koseko sikuti nawo sakuona izi. Tisamanamizane amalawi ndi sambi ife amene tikudya bwino kumauza amalawi kuti zisaukani anzanunso kwina kusauka kunama. Sopano ndimati ndifunse kodi kunalibe ndiye muzindiyankha kodi kunali nkhani ya sona kuno eti sona 2 kodi kuno kunali akuti kuchekana ku parliament pakana kubolerana matayala kodi ndizoona kuti akuti amafuna kupha Enoch Chihana ndimati ndifunse kodi ndizoona kuti akuti galimoto ya MCP nakaphwanyidwa kumachinga kuphwanya kodi ndikufunseni abale anga ndizoona kuti kunali mademo achinyamata anaenda museo ndizoona kuti akuti anapulisira matiya gasi olemekezeka malawi anzanga kodi akuti ndizoona kuti azimayi anzanga ogulisa kaunjika ananyanduka anaenda museu chifukwa chakukwiya ndizochitika. Ndizoona kuti amene akugulisa black market dola pa 5,000 amakafunafuna kumakwapula zikwapu bwanja akudulisa kwa akuje dola. Ndiye ine ndabwera ndimafuna kuti ndinene izi mukazaona zimenezo muzafunse kuti kodi pamene tikuona zonsezi anthu akugona ndi njala, anthu akukwapulidwa, anthu akuthiridwa kujentiye gasi, chabwino chimene chikuchitika ndi chani? Ifuna munene kuti zabwino zikuchitika ndizo koma zoyipa zikuchitika ndizo. Ndiye ine ndinafunsa kuti ine kunalibe abale anga kodi mmene mukuvutika ndi zimenezo zabwino zikuchitika ndi chani? Akupasani chimanga abale anga pamene mukuthamanga ndi tiye gasi mufuno chabwino mwachiona ndi chani? Ali 0 pa 10 0 pa 10. Olemekezeka amayi ndi abambo zafika posauzana. Ndiye ndimati ndiuze mtundu wa Malawi kunja kwa mataka ndiona tu panopo inama ndiona kuti kaswiri na hapa zinthu zokayendesedwe kaziko. Ndiye chifukwa chama nditana kuthesa kwa mavuto a muziko sikukwapula anthu ogulisa black market. Kuthesa kwa mavuto a muziko sikupita kukapulisirana matayala. Kuthesa kwa mavuto sikuchekana kukhapana yayi. Boma iye imakhala pasi ndikuyang'ana mwasanga ndi chani chimene tingapange kuti mavuto watani. Ndikupempheni amene muli ndi maudindo musatinyoze, musanene kuti amayenda kunseu osana kwiye akungopanga ndale. Azimayi mwadya inuyo? Mwadya? Inetu nanena last week kusonkhano wina kuti wina wacha anaimba nyimbo yokhala ngati yopanda ntchito koma ndi nyimbo ndithu.